wafika injani. Hey, ayini usine kungemdaka kunguqulu kubhode impahla ebhedini akwendlulwanga kuzimpahla everywhere. Yo, kuninza kwenzeke kuThando Nesthembu siku-season 7 episode 11. Molweni yini ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndizozama ke urecapa the whole episode, then sizoqala ngomangwabe kunye nomakhumalo. If you would remember last week besibabona bekudate bencokola, then ke ngoku namhlanje ikakhulu bathethe ngomayeni. Uthi umakhumalo umayeni udelusional ngoba uyathanda ukwenza ngathi uyi-victim, achaza ba abantu benza izinto bawugqiba bangazikhumbuli xa buza bazintoni ezo angafuni uzichaza. So ngeso sathu ke ngoku essence ba umakhumalo athi umayeni udelusional. Surprisingly umangwabe uye wavumelana nomakhumalo ngalento yobudelusional bukamayeni. Wathi umangwabe umayeni wathi uyitshomi kunye naye uyitshomi phinaye because abahlalanga kwindawo ezisondeleneyo. Even umakhumalo wabayitshomi naye umangwabe kuba wayethandana notata uMsamseleku. Uthi ke umangwabe yena ayikho yonke loo nto leyo zangena abeyitshomi kamayeni. So umayeni udelusional. Hey, nami ngoku ndaqoma ndiyadawutha ithini na into xa kuzawude kutsho nomangwabe. Umangwabe noko ndimthembile ingathi noko ingqondo yakhe ivuthiwe. Umakhumalo waphinde wahleba nomacele esithi umacele zange wamfuna, inoba ke ilantu ba yena beyintombazana elocal ebekwangowaphana because wayesiva ba wayemhleba ba ade athathe uThobile kubone undermine. Uya atsho ke uThobile xa ba yena mosukwabo like bebengathathi intweni. So abantu abaninzi besithi utshatela kutata uMsamseleku kuba efuna imali yakhe. Uthi ke nomacele okongathi undermine ba angade atshate noThobile. So uyayazi loo nto leyo. So umayeni nomacele banengxaki ngokuthi kutshwatwe uyena unomangwabe. Simuve ke apho sana utata uMsamseleku simbona ekunye noLwandle kunye noMpumelelo. Bana ukhumbula ke ebethe uLwandle kunye noMpumelelo ngabo abazathi take over ukwenza imisebenzi yamadlozi. Utata uMsamseleku uthi ke unesiphiwo sokuphilisa. Ngoku uye wathi find out uba uMpumelelo kunye noLwandle nabo they have the same gift. So sababona ke belayita amakhandlela betshisa impepho yonke loo nto leyo. Hayi ke uLwandle sana wavukwa lidlozi. Caba ke umkhulu lo ke uyathetha through yena. Uthi uLwandle ke xa isenzeka lento uye angakhumbuli emveni koba igqithile, but ke uye athethe caba chazeke into kufuneka zenzekile makuthini, but then ke ukuphaphama kwakhe akakhumbuli yonke loo nto leyo. Baboniswa ke betshiza namayeza eyadini. Bana ukhumbula ke utata uMsamseleku sesuka utyhola amakhosikazi akhe ngokusebenzisa amayeza. So uthi amanye alo mayeza ke anganemithelela emibi, kuyafana nongathi ke bathakatha. Uthi ke isikakhulu ngotya bebesilwa laa nto ka-number 5 abantu babehamba amaxhwele mntakabo bengalali besithi so ke batshiza ke amayeza eyadini ke uLwandle noMpumelelo beklina ezo zinto zimdaka. Kuthi kusenjalo ke ahambe kaqama kaseyojonga nalandlu kamacele ihlala usine ngoku eMzumbe. Wafika injani. Hey, ayini usine kungemdaka kunguqulu kubhode impahla ebhedini akwendlulwanga kuzimpahla everywhere. Ekitchen saboniswa imbiza ezibolileyo ukutya okungundileyo. Wabesithi tata uMsamseleku kuyanuka. Usine hasn't been there for weeks or months. Wenza ngathi usine ke abayazi ba uphi, kodwa ke thina besimbona ke moso uba usine upha kwamacele. So andiyazi ba kwenzeka ntoni na because tata uMsamseleku wenza ngathi usine ukuma boyfriend akhe oko engabonwa kaziwa uba uphi. Then ke wane meeting namakhosikazi akhe watsho ke babulela ngecontributions zabo nangona zingalingani. Watsho esitsho ke ba izinto zizawutshintsha ngoku, uzawuyeka ukubulela abantu like mhlawumbe benzele izinto ezi-luxurious babe bona bengamrespect. Nayazi ba uyawathetha ngobani othathwa ngongathi udisrespectful xa ezimela kutata uMsamseleku. Akekho omunye ngumangwabe. Nangoku sesabona xa bebonisa uba kuzawudlala ntoni next week ephikisana nomangwabe. Mangwabe sithi ngoku ufuna ba mna ndikuthobele ndivume noba into ayiyo kuba ndizabe ndicenge uba mhlambi ndithengelwe izinto okanye ndinikwe ii-gifts. Yo,
hayi kunzima. Bingezona nto bezihamba phambili ke kulo season 7 episode 11 kaThando Nesthembu. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo yonke le nto bendithetha ngayo. Sophinda ke sithethe ngazo kakuhle kwi-videos ezihamba zodwa. Umamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Ningalibali usubscribe, nilike ivideo. Bye.